Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара аартуа инацшьны иазгәеиҭеит, афымца лашара ахархәара акыр иахьышьҭыҵызи, Џьвартәи аӡҭачаҿы иҟоу аҭагылазаашьеи ирыхҟьаны, фымца лашарала ауааԥсыра реиқәыршәара азҵаара априоритеттә ҵакы шамоу. Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ибзоурала Урыстәылантәи афымца лашара Аԥсныҟа аашьҭра апроблема шыӡбахаз. Точка была поставлена после последних переговоров президента страны, так? Да, совершенно. С руководством и Минэнерго, и с господином Новаком. И ситуация была непростая. И поэтому не хочу это слово употреблять, спекуляции на эту тему неуместны вообще. К сожалению, это данность. Таково состояние нашей так называемой энергетической отрасли. Это случилось не сегодня, не один день. Нам надо её любыми усилиями объективными поддерживать. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган илҳәеит, Урыстәылантәи иҳауа афымца лашара ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны хәажәкыра 31-нӡа ишартәоу 600 миллион киловатт-сааҭ. Аха уажәы афымцамч ахархәара акырӡа иахьышьҭыҵыз ицәырнаго апроблемақәа ыҟоуп. Но учитывая, что у нас среднесуточное потребление уже 6 января составляет более 11 миллионов киловатт-часов, среднесуточный объём поставок из Российской Федерации составляет 8 миллионов киловатт-часов. С Ингур-ГЭС мы получаем порядка 2-2,5 миллионов. Возникает разрыв, который необходимо урегулировать путём введения тех ограничений, которые Черноморэнерго вынуждена сейчас вводить, для того, чтобы мы могли потребить тот объём, который нам предоставляет Российская Федерация в рамках социальной поставки без финансовых обязательств. Кристина Озган иазгәалҭеит афымца лашара ахархәараҿы иҟоу адефицит зыхҟьо ацәаҳәақәа ахьажәыз анаҩсгьы, Џьвартәи аӡҭачаҿы аӡы ахьазымхо шакәу. Убарҭқәа ирыхҟьоит ареспубликаҿы џьара-џьара афымца лашара арцәара зыхҟьо. Убри аан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иазгәалҭеит, проблема дуны ишаанхо афымцамч ахархәаразы еизырго ахәԥса акырӡа иахьмаҷу. Кристина Озган лажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп афымца еихшарҭа аҽгәара аҟны, урҭ иаарласны ихыркәшахароуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз рнапы ианиҵеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгареи, иара убасгьы ареспубликаҿы афымца нхамҩаҿы аҭагылазаашьа ирыԥсахразы комплексла иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа ахылаԥшра ҷыда рырҭарц. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба адырра ҟаиҵеит 2022 шықәса рзтәи аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьазы. Аха шәала иартәеит 13,7-тәи миллиард мааҭ, даҽакала иаҳҳәозар, 110% инарыцны инагӡан. Ахарџь иартәеит 13 миллиарди 3,7-тәи миллион мааҭ, 95%. Аҳәынҭқарратә биуџьет 2021 шықәса рзы иаланагалаз аасҭа 22 шықәса рзы 2,2,7-тәи миллиард мааҭ рыла ишьҭыҵит. 2021 шықәса иаҿырԥшны иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахатәы хашәала аганахьала иазҳаит 1,6,7-тәи миллиард мааҭ рыла. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр иҳәеит, 2022 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет ахархәарала ишынагӡаз аусбарҭабжьаратә программақәа 22. Урҭ ирықәхарџьын 1,1,7-тәи миллиард мааҭ. Аԥсны Ахада иӡбамҭа инақәыршәан иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟнытә ауааԥсыра асоциалтә цхыраара рзыҟаҵан, уахь иаҵанакуеит аҽыхәышәтәра, аҵара, хаҭалатәи ацхыраара. Ари ахырхарҭала иныхын 223,6,7-тәи миллион мааҭ. Ари аҩыза ацхыраара рзыҟаҵан 1124-ҩык ауааԥсыра. Аԥсабаратә машәырқәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз рышҟа идәықәҵан 295,2,7-тәи миллион мааҭ. 1153-ҩык компенсациак аҳасабала ирызшәан 166,6,7-тәи миллион мааҭ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышҟа идәықәҵан 128,7,7-тәи миллион мааҭ. Иҳаҩсыз ашықәсазы 75 обиект рҿы ареспубликатә биуџьет ахархәарала имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, уи иартәеит 300 миллион мааҭ. Аҭыԥантәи абиуџьетқәа афинанстә цхыраара рыҭара иазоужьын 1,6,7-тәи миллиард мааҭ. Владимир Делба аилацәажәара иалахәыз иреилиркааит ареспублика аҭыԥантәи абиуџьетқәеи, иара убасгьы иҳәынҭқарратәуи иҳәынҭқарратәыми афондқәа рбиуџьетқәеи рынагӡараҿ иарбаз инарыцҵаны ишынагӡаз иҳаҩсыз ашықәсазы. Аилацәажәара ихшьаало аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы иҟаз атенденциа шеиқәырхатәу, абиуџьет ԥара аныхра ахылаԥшра шырӷәӷәатәу, ҳаԥхьаҟа аиҳабыра иазгәаҭан ирымоу апрограммақәа рынагӡара алыршаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.